Los grandes poetas no tienen dimensión. Son palabra viva que se esparce más allá de confines establecidos. Es un viaje a la vida, a la energía primera, a la fuerza última de la esperanza. El poeta del pueblo. El poeta del pueblo. El poeta del pueblo. El poeta del pueblo. Poblado tu vientre de amor y sementera. He prolongado el eco de sangre que respondo y espero sobre el surco como el arado espera. He llegado hasta el fondo. Jornaleros que habéis cobrado en plomo sufrimientos, trabajos y dineros, cuerpos de sometido y alto lomo, jornaleros. Españoles que España habéis ganado, labrándola entre lluvias y entre soles, rabadanes del hambre y el arado. Españoles. Esta España que, nunca satisfecha de malograr la flor de la cizaña, de una cosecha pasa a otra cosecha. Esta España. Poderoso homenaje a las encinas, homenaje del toro y el coloso, homenaje de páramos y minas, poderoso. Esta España que habéis amamantado con sudores y empujes de montaña, codician los que nunca han cultivado esta España. ¿Dejaremos llevar cobardemente riquezas que han forjado nuestros remos? ¿Campos que han humedecido nuestra frente dejaremos? Adelanta, español, una tormenta de martillos y hoces ruge y canta. Tu porvenir, tu orgullo, tu herramienta. Adelanta. Los verdugos, ejemplo de tiranos. Hitler y Mussolini labran yugos. Sumid en un retrete de gusanos los verdugos. Ellos nos traen una cadena de cárceles, miserias y atropellos. ¿Quién España destruye y desordena? Ellos. Fuera ladrones de naciones, guardianes de la cúpula banquera, cluecas del capital y sus doblones. Fuera. Arrojados seréis como basura, de todas partes y de todos lados. No habrá para vosotros sepulturas. Arrojados. La saliva será vuestra mortaja, vuestro final la bota vengativa, y sólo os dará sombra, paz y caja, la saliva. Jornaleros, España, loma a loma, es de gañanes pobres y braceros. No permitáis que el rico se la coma. Jornaleros. Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón y me aventan la garganta. Los bueyes doblan la frente impotentemente mansa. Delante de los castigos, los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy de un pueblo de bueyes, que soy de un pueblo que embargan, yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán jamás ni yugos ni trabas? ¿Ni quién al rayo detuvo, prisionero en una jaula? Crepúsculo de los bueyes, está despuntando el alba. Si me muero, que me muera con la cabeza muy alta. Muerto y 20 veces muerto, la boca contra la grama, tendré apretados los dientes y decidida la barba. Cantando espero la muerte, que hay ruiseñores que cantan encima de los fusiles y en medio de las batallas. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. El palomar de las cartas abre su imposible vuelo. Desde las trémulas mesas donde se apoya el recuerdo, la gravedad de la ausencia, el corazón, el silencio. Oigo un latido de cartas navegando hacia su centro. Donde voy con las mujeres y con los hombres me encuentro, malheridos por la ausencia, desgastados por el tiempo.
Cartas, relaciones, cartas, tarjetas postales, sueños, fragmentos de ternura, proyectados en el cielo, lanzados de sangre a sangre y de deseo a deseo. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. En un rincón enmudecen cartas viejas, sobres viejos, con el color de la edad sobre la escritura puesto. Allí perecen las cartas, llenas de estremecimientos. Allí agoniza la tinta y desfallecen los pliegos. Y el papel se agujerea como un breve cementerio de las pasiones de antes, de los amores de luego. Cuando te voy a escribir, se emocionan los tinteros. Los negros tinteros fríos se ponen rojos y trémulos. Y un claro calor humano sube desde el fondo negro. Cuando te voy a escribir, te van a escribir mis huesos. Te escribo con la imborrable tinta de mi sentimiento. Allá va mi carta cálida, paloma forjada al fuego, con las dos alas plegadas y la dirección en medio. Ave que solo persigue, para nido y aire y cielo, carne, manos, ojos tuyos y el espacio de tu aliento. Y te quedarás desnuda dentro de tus sentimientos, sin ropa para sentirla, del todo contra tu pecho. Ayer se quedó una carta, abandonada y sin dueño, volando sobre los ojos de alguien que perdió su cuerpo. Cartas que se quedan vivas, hablando para los muertos. Papel anhelante, humano, sin ojos que puedan serlo, mientras los colmillos crecen. Cada vez más cerca siento la leve voz de tu carta, igual que un clamor inmenso. La recibiré dormida, si no es posible despierta, y mis heridas serán los derramados tinteros, las bocas estremecidas de rememorar tus besos, y con su inaudita voz han de repetir: te quiero. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que hieren como amenazas, ni sé qué sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Los hijos que no tuvimos se esconden en las cloacas, comen las últimas flores, parece que adivinaran que el día que se avecina viene con hambre atrasada. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza, maldito baile de muerte
la noche, vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, al alba, al alba, al alba. Cuencas vacías amanezcan, ella pondrá dos piedras del futuro a mirar y hará que nuevos brazos y nuevas piernas crezcan en la carne tallada. Retoñará caladas de sabias y en otoño, reliquias de mi cuerpo que pierde cada día, porque soy como el árbol tallado que retoño.